ngempilo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofiti. Xa athe ongendawo wabuya kungendawo kwakhe akwenzileyo, wenza ngokwesiko nangokulungisa, uya kumsindisa umphefumulo wakhe. Khazulani iintliziyo zenu, ingabi zingubo zenu, nibuyele enkosini uThixo wenu. Kuba inobubele nemfesane izeka kade umsindo, inkulu ngothando oluzinzileyo. Masizivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale emthandweni naseluxolweni nabamelwane bethu, senje njalo siguqe. Ongamandla onke, Bawo wethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sibonile ityala elethu, ukucwila, ukuthetha nangokwenza, nangako sithe sakwenza. Ngenxa yonyana wakho uKristu Inkosi yethu, sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze kangalentsha, kusutyiswe igama lakho. uThixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuthi. Asixolele izono zethu, asigcine kuzo, asiqinise, asomeleze kuko konke okulungileyo, asigcine ebomini obungaphakade. NgoYesu Kristu Inkosi yethu. Isifundo kunxuthwe lwengoma zikakumkani uSolomon, isahluko sesibini, ukuqalela kwisahlukwana sesibhozo. Khanive sisithandwa sam eso, awu naso ke sisiza, siza siqakatha ezintabeni, siyatsibatsiba ezindulini phaya. Isithandwa sam ngathi linxala, sona sinjengetakane lebhadi. Naso simi emva kodonga lakowethu, silolonga efestireni, sinyongla sikroba emkhuhlaneni. Isithandwa sam sibhekisa kum sisithi, vuka kaloku sithandwa sam. Awu, uyinzwakazi ke khona, yiza kaloku masihambe. Kaloku bona ubusika budlule, kananjalo nemvula zigqithile. Intsha
Izintyatyambo ziqhakazile elizweni. Ligalelekile ixesha lokutyiloza. Nalo ihobe lidumzela. Ewe liyavakala kweli lakowethu. Ngoku namakhiwane okuqala ayavuthwa. Ukudubula kwesidiliya kutsho ngesiqholo. Phakama uze sithandwa. Ewe nzakazi yam, yiza kaloku masihambe. Liveni ilizwi lenkosi. Ukuba mandibeke ndawo ndamkele abantu. Uqala ndiyathanda le ngoma inye yavese uqala kuphela. U6 phambi kwakhe ndinamkele Nkosi. 6 bese oqala masikubulele uThixo ngale ngoma ndizama ukwenza ngombo kuba uThixo usivusile kumandla wethu wasithwala phansi kwazo zonke izinto wazosibeka kule nkonzo. Siyambonga siyakhahlela kuwe Thixo wethu kakhona sikhahlela koRector wasijikile wethu engekho eseBrayburg sithi kuye siyakhahlela koRector waneParis sikhahlele kumfundisi oyi-celebrate namhlanje umfundisi Ncethezo ubefundisi bonke abasesibingelelweni isikhahlele kusihlalo kaSt Barnabas Mamgona St Vincent wonke esesibingelelweni kunjalo sikhahlele kumagosa phambi semva sikhahlele kugeneral zonke esigududunga iMother's Union nomqulu ne-executive yakhe yonke. Usihlalo kaBernard Mzeki ne-executive yakhe noBernard Mzeki xa wonke. Usihlalo we-AWF ne-AWF xa yonke. Usihlalo kaMary Magdalene noMary Magdalene wonke. Usihlalo we-youth ne-youth xa yonke. St. Agnes. Amen. Ibandla lonke manditsho mandithi kubakhi. Ibandla lonke likaKristu elilapha ndingalibelanga ukwamkela iindwendwe zethu eziphakathi kwethu kunye nabo bathe bafuna ukuba bazokhonza kunye nathi kule nkonzo. Singalibali ukuthi kwabo bathe bafuna ukuba bakhe kwindawo kwekuzo baze kule nkonzo bazokhonza kunye nathi bangalibali ukuya phaya emagosini. Ndifuna ukuthi ngaloo mazwi nonke nomtyelekile kule nkonzo masivuye sikhonze sonke ngamxhelomnye nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Incwadana uYakobe isahluko sokuqala. Siqale kwisahlukwana seshumi elinesixhenxe. uYakobe isahluko sokuqala siqale kwisahlukwana seshumi elinesixhenxe. Sonke isipho esilungileyo naso sonke isipho esigqibeleleyo sisaphezulu. Sihla sivela kuye uYise wezikhanyiso ongenabuyambo nasithunzi sakujika. Uthandile wasizala ngelizwi lenyaniso ukuze sibe yintlahlela yazo izidalwa zakhe. Ngoko ke bazalwana bam bazintanda, makathi umntu wonke enze msinya ukuva, enze kade ukuthetha, enze kade ukuqonda, kuba ingqondo yendoda ayisebenzi kulungisa kukaThixo. Kungoko endithi, yithini nokubekile nxamnye bonke kunye kunokuphuphuma ulunya. Namkele ninobulali ilizwi elimisiweyo kuni, elinako ukuyisindisa imiphefumlo yenu. Yibani ke ngabenzi belizwi,
Ingabe ngabaphulaphuli kodwa nizidiphisela. Ukuba ungumphulaphuli nje welizwi engebenziwayo, lo ufana nendoda eqoqa ubuso bayo bobuntu esibhilini. Kuba iyaziqika, imke, ilibale kwa oko uba ibinjani na. Ke yena oqondela emthethweni ogqibeleleyo wayo inkululeko, ahlale ehleli kuwo, lo ethe nje akaba ngumphulaphuli olibalayo, esuke waba ngumenzi womsebenzi, yena uyakuba noyolo ekwenzeni kwakhe. Ukuba ubani kuni uba ungonqulayo, abe engalubambi ngomkhala ulwimi lwakhe, elukuhla inhliziyo yakhe, unqulo lwalowo alunto yanto. Unqulo lona oluhlambulukileyo, olungadyobhekileyo phambi koThixo ubawo, lulo olu: ukuvelela iinkedama nabahlolokazi embandezelweni yabo, ukuzigcina engenabala kulo ihlabathi. Liveli ilizwi lenkosi. Inkosi mayibe nani. Phulaphulani indaba ezilungileyo, zivakaliswa kuMarko ongcwele, isahluko sesixhenxe, ukuqalela kwisahlukwana sokuqala siyokuma kwesesibhozo, sitsibe siye kweseshumi elinesine, sitsibe siye kumashumi amabili ananye. Abafarisi nabachazimthetho abathile bahlanganisana ngakuYesu, bevela eJerusalem, baze babona abathile kubafundi bakhe besitya isonka ngezandla ezinomlaza, ezingahlanjwanga. Kaloku abaFarisi namaJuda onke abatyi bengazihlambanga izandla ngokwesiko, begcine isithethe samanyange. Naxa bevela emarikeni abatyi bengahlambanga. Zikho nezinye izinto ezininzi abazamkele ukuba bazigcine, ezinjengokutshizwa kwendebe, neebhekile, nezitya. AbaFarisi nabachazimthetho bambuza ke uYesu besithi, kutheni na ukuba abafundi bakho bangenzi ngokwesithethe samanyange le nto batya isonka ngezandla ezingahlanjwanga? Wabaphendula esithi, uIsaya wayenyanisile ukushumayela ngani, bahanani sindini, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, aba bantu bandibeka ngomlomo, kanti yona inhliziyo ikude le kum. Itsho iNkosi, bafumana bendihlonela kuba bafundisa iimfundiso eziyimithetho nje yabantu. Kaloku niwuyekile umyalelo kaThixo, nasuka nagcina isithethe sabantu. uYesu wayibizela kuye kwakhona indimbane wathi, phulaphula nonke nivisisise. Umntu akangcoliswa yile nto ingena kuye ngomlomo, zizinto eziphuma kuye entliziyweni ngaphakathi ezimngcolisayo. Kaloku zivela ngaphakathi entliziyweni yomntu iingcamango ezimbi. Kulapho kuvela khona ubuhenyu, ubusela, ukubulala, ukukrekreza, ukunyoluka, inkohlakalo, inkohliso, ukurheletya, umona, ukunyelisa uThixo, ikratshi, ububhaxa.
Zonke ezizinto zikhohlakeleyo ziphuma enhliziyweni yomntu zize zimngcolise. Ivangeli kaKristu le. Thank you.
ndiyabulisa kulaa mbuliso kaTata Malkas, but ke ndibulise iJunior Church ngoba yoyodwa ibingekho ngokubekubuliswa. Ndenzela into yokokuba singaxabani ngombuliso. I think ikhona into enidiowa yona noba yintoni na. Njengoba beculo eliculo nje bendingalivi ngolu hlobo ndiqhele uliva ngayo noba mhlawumbi ndim ndiafuna, but kukhona nje ungavi ngeli hlobo endiqhele uliva ngalo nobele. Namhlanje babe kufanelekile loba nokho sike sithethe sonke biyaba yimini ebhetere kakhulu ngoba iba uqwalasele izifundo ndlela lasifunde ngayo esasifundo uRhadebe abantu angathi nguRhadebe ubhalela inkosikazi yakhe abantu bajonga umama uRhadebe ndim ndodwa bebejonge phantsi uzawuexplain endlini keRhadebe into yokuba kanti usenokubhala kangaka ya. Okwesibini, luthando engu-kg andazi imhlophe ivele incinci emhlophe ibinokhawuleza ivalele umntu andikuphuthumile ugosa usithiwathi ngu-kg inumber but ayadlula ngee-numbers. If umntu nebhaki nje incinci emhlophe unonceda womsa unayo osephumile. Bendisathi ke mandingayi kuwe Rhadebe ngathi ndibhalele kuwe babe sinokuthi namhlanje sonke sincokole ngezi zifundo. Umuntu ngamnye angafumaneka yokokuba ikhona into anoyithethe kuba ezifundo azidingi kucaciswa kodwa zidinga into yokokuba umuntu ngamnye azibuze into yokokuba ulutolika njani na ukholo lwakhe. Ziphinde kumshumayeli zimxenanise konini ngoba zinto ezimbini ezahlukeneyo. Kuthethwa ngothando ngapha kuthethwa ngenkohlakalo yokholo lwethu. Akuthethwa ngenkohlakalo but inkohlakalo yokholo lwethu. Why is I saying that we worship God? Kodwa simworshipa ngenkohlakalo. Ndabambayika benethethayo. Isenzo sihle kuthi kodwa esi senzo sisenzo senkohlakalo kuThixo ngenxa yokuba le nto ibonwa intle ngabantu kodwa xa bayifumanayo abayifumani ubuhle bayo kwizenzo zayo. Intetho intle kodwa izenzo zimbi.
athi namhlanje uYesu xana ebiza abafarisi kwanye nababhali kwanye nabalandeli bakhe abadisciples athi mamelana apha umuntu akangcweliswa ile nto ingena kuye ngomlomo ingenayo kuye zizinto eziphuma kuye enhliziyweni ngaphakathi ezingcolisayo. So uthi Yesu ngaphambi kokuba sithi abanye abantu bangcolile kodwa sithi ngexesha sithi ubani ungcolile ibe sithi abangcolileyo. Why am blaming you ngobubi bakho by judging you ngobubi seyindimo ongcolileyo? Lento it's very simple. Akuthiwa ngubani obulele ubani ayingobani orhexeze ngobani ayingobani olinxila but ndim ngento ephume kum. Which means xana sisenza i-office befundisi umthandazo wakusasa nwangokuhlwa amazwi okuqala esiwathethayo Nkosi vula imilomo yethu ukuze ilibonge ilizukise igama lakho ngenxa yokuba umlomo lona awusoloko uzukisa kodwa funeke bendawo yokuqala esisichama kushelo sethu kuThixo. Inhliziyo yaphukewa uyidele, which means idini elenziwayo ingemililo idini eliphuma enhliziyweni alikafikeleli kuThixo. The first sacrifice inhliziyo yakho, inhliziyo yami yazi ndizilibele nini niske nandijonga kakhulu. Namhlanje incwadi kaYakobi nayo efundwe kamnandi kakhulu. Yakobi chapter 2 la verse yokugqibela. Njengoko 27 undawo chapter 1 sorry. Ewe umuntu angazicingeli ukuba ulikholwa kodwa uyazikhohlisa ukuba akakwazi ukulawula ulwimi lwakhe ingamampunge nje yokuba ulikholwa. Inkolo enyanyisekileyo nengenachaphaza kuThixo uba uyile ukubonelela inkedama nabahlolokazi abahluphekileyo nokuphepha ukujothwa lihlabathi. Sicule kamnandi namhlanje, sinqule kamnandi uThixo namhlanje. Senza yonke into sathandaza sahlala 30 minutes before umthandazo. But yonke lonto it's about us. Yonke lonto okucula kukonwabisa umphefumulo wethu. Okudumisa kukuvisa thina kamnandi. Yintshisakalelo yokuba namhlanje lemini mayibe yimini emnandi kum ukuze ndizive noko ndikhapha. Siza enkonzweni okokuba kube khapha kuthini. Siza kuba kube mnandi enhliziyweni zethu. Nazinye into ke sicela lethina into yokuba ngamana ndingathi okuza kwami ecaweni kwenze kube kuhle endlini. But does all mean that yile nto uThixo ayifunayo? Nonkosi zinqambe
ukukholwa kwethu okanye i-tradition yethu esiyisebenzisayo yi-tradition ethi phambi kokuba kuqale mna kuqala uThixo. Yiyo loo nto the first part of our service inokwenza nelokuba phambi kokuba singene kuThixo masicenge uThixo. Simcenge uThixo lokuba ayamkele indumiso yethu. Ze emva koko kubekho isikhululo sokuba sikhululeke ngumbingeleli oqhuba idini ngelo xesha. Emva kokuba sikhululwe sive uba uThixo uthini na. Ze emva kokuba sive uThixo uthini sizipha amandla ngobukho bukaKristu edinini elingcwele. Sathi wakungena uKristu situzile kuthi wahlala nathi sabuva ubukho bakho. Ngoko ke Nkosi sithume kulo ihlabathi ukuze sibe lidini eliphilileyo. Into ethethwa zisifundo namhlanje yinto yokokuba ubomi bethu mabungapheleli kokuba buzukise buvuyise thina kodwa sibe lidini eliphilileyo. Mhlawumbi abantu abazinanele ukuthiwa lidini eliphilileyo. Mhlawumbi into enzulu kakhulu ebantwini lonto ukuba lidini eliphilileyo kukokuba ndinikeze ngam apho ndiqondayo into yokokuba ndiyakuncama ngam nokokuba ndithandaza uzanto ngenxa yokuba idini kumhlabelelo wokuba into ethile inikelwe ukuze kuphila abaninzi. Idini kukuthi ungafanelekile kodwa uthi ndinikela ngam ukuze ngam ubomi bobunye umuntu butshintshe. But we live in a society where it says ndizawufumana ntoni mna kuqala. What is for me? But namhlanje uKristu uthi ayonto ingenayo eyinqaphi yinto ephuma ngomlomo. Into ephuma ngomlomo ke yinto ethethayo okokuba thathi into ethethayo yinto ethetha inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho ithetha into yokokuba busisa ucamagushele usikelele. Umlomo wakho nomlomo wami yaba ngumlomo wokubusisa nokusikelela. Kodwa ngamanye amaxesha akudingeki nje nokuthetha ngenxa yokungathi acinga yasikelela kanti yaqalekisa. Just a question of understanding. Andinakwanukuyenza le nto. Abantu behleli nje ke bafuna uba namazwi ukuba leliphi ilizwe nolithetha eli-relevant. Relevant to me, but irrelevant to the other person. Ngoba kade ndinalizwe. Luthando elenziwe yaqinanisa ukuhlanganiswa ke njengoba bensitsho yale ngoma kaSolomon. Lo mfo ubhalela sisithandwa sakhe
ngumfo obhalelwa sisithanda sakhe lo. Kodwa esisithandwa simbhalela simfanisa neminye imithi. But ekumbhaleleni simfanisa neminye imithi livakalisa into kokuba ekufanele nje kwale mithi kodwa into ayifumeneyo yincamisa yothando lweziqhamo eziphuma emthini. What that means ithi lonto leyo uthando lungathethwa nje kodwa uthando lungenaziqhamo olubonakala uthando alothando olo. Yonke uKristu ngokwakhe ekuthandeni kwakhe ihlabathi wayibonakalisa into kokuba andizokuthi nje ndinithandile nje kodwa into endizakuyenza ndiza kunincamela ubomi bam ukuze nazi into kokuba there is no measurement enoze nithi ndinithande ngayo. Unconditional love. Do you love your neighbor? Do you love your brother? Uyamthanda utata wakho qala. Kukhona abangathandi notata. Kukhona abangathandi nomama. Kukhona abangathandi nabantakwabo. Because yonke lento is based on the reasons okokuba kwake kwenzeka into ethile. Into engento kwabantu bangathandani kukubambelela kwizinto ezenzekayo bafane nomuntu nje mhlambi abadrayiva bakhohlakeleyo aphathe utshayisa umntwana amshawutele umntana ngeli xesha wakhange amtshayise ngongathi umtshayisile. And the reason why ungamtshayisanga it was out of your control. God entered. Sibambelele izinto uThixo asinise kuzo sizenze nobangela ngoba singanwezi uthando lukaThixo. Iba uThixo bethanda ngesifo sonke namhlanje. Ngesingavukanga sonke kodwa naye ethandile uThixo has given us another opportunity yokuba silungise ebomini bethu. Izono lakho nezono lam alibalekanga kodwa into ebalulekileyo ndenza ntoni namhlanje ngenxa uThixo andike yona. Ewe umama zangondondo utata ndimazi but kwenzeke ntoni ngaloo nto? Ndingamazanga ndimo ithethayo loo nto. Umama engandondlanga kodwa ndimo ithethayo kodwa ebantwini ndibonakala ndondlekile ngenxa yokuzinxiba zikaThixo zimnaphakade. Don't hold grudge for izinto uThixo akwenzele zona. Nkosi vula imilomo yethu ukuze athi uYakobi xa athetha ngemilomo yethu athi ulwimi olu lunje ngomlilo liyakwazi ukutshisa amahlathi amakhulu kodwa ulwimi olu luyaphanda luyakwazi ukuphinda lube sisakhiwo esihle. Ulwimi lifuna ukuchitha luyachitha, ulwimi lifuna ukwakha luyakha. God against your heart. Ngoba ulwimi lukhupha into ephuma apha enhliziyweni. Hayi aluzenzeke ezinye. Kuthiwa amaNgesi athi there's a loose tongue. Omnye umntwana wathi manke yokhangela le loose tongue ekhompyuthini. Xa uzahlala phansi akekho namnye kuthi onokuthi kwezifundo zanamhlanje akukho into imbambileyo. Ndilapha nje ndingumona omkhulu. Ithi ilizwi lanamhlanje suphakamisa umsindo. Nivile mohlolo le kani bambele yayo thando katatu khathe kakhulu anazimamele zandila but kukho apho kuthiwa masiugade umsindo wethu. Kubani ungabi namsindo apha phakathi kwethu? Abanye banemisindo
efele ngaphakathi. Nake nabona umsindo ofele ngaphakathi. Niyawazi? Umsindo ofele ngaphakathi ukuthi umuntu lento yenzeka ebemele uyakhala kuyo. Ebemele uyashouta kuyo. Kodwa abantu inhloko akuhlazule yena ngenxa umsindo wakhe ufele ngaphakathi. But it doesn't mean that akanamsindo. But he guards umsindo wakhe. Abanye bayazazi. Siyazazi. Because now ndinomsindo. Nawe unomsindo. But ngaba nomsindo wakho kumsindo wokulungisa okanye ukwenza okuhle. Ngoba umsindo yenye yempawu ezikhona ngoba ithi iBhayibheli nimele ngoba ningayekeli nje kodwa nimuleke. Iba uyaluleka, luleka usenthandweni. Andaba wake walulekwa usenthandweni na. Antithi lwakho khade namhlanje. Umzali xa bethu umntana niye baba bam lento ungabethwa kwenu is not justifying. Umuntu uyabethwa because if uvaldi phayendlini wenza into ndimbethe uvaldi inja yam uvaldi ndakumbetha uyahamba baleke but uvaldi xa ndiphinda ndibuya uvaldi uyeza andikhawulele andivuyele isandla masishiyeke nam ngoba uvaldi uyayazi okokuba ebenze into erongo. If izinja ziyayazi loo nto kube kusaphi kuni bantu bam banibamba inqala ukuba wake wandibetha umama. Part of correction is punishment. Punishment ayibhalwanga phansi abantu abam. But andithi ni-abuse, ne? Ningangibamba nonibamba ndinganikwazi ngamapolisa. Andithi ni-abuse. But I'm saying, alikho ikhaya elingenaqeqesho. But iqeqesho yokuqala namhlanje uThixo wayithethayo. Masiqeqeshe inhliziyo zethu. Teach your heart. Teach my heart. Talk to me. Manthethe nam. Ukuze xa ndithetha nam, ndithi into ndikhupha ngomlomo wam, ndiyazi naqala into yokuba xa ibuhlungu kum, izawuba buhlungu nakomnye umntu. Kubani ndiye ndamhlupha apha ecaweni? Makaphantsi isandla. Ndiyakwazi wena. Kubani omnye ndiye ndamhlupha? Yaxolelwa. But I always hate myself every day. I always hate myself every day when I say I'm better than other people. I hate myself every day. Kanti ndicinga into yokuba into endizenza zonke zamkelekile. I hate myself every day. Kanti ndicinga into yokuba andinakuyenza into embi komnye umntu. But it is when I became to understand yokuba I am hating person that I always able to say that there is a Thixo ndamkhathaza omnye umuntu. Understanding yourself. Yiyo le nto athi namhlanje aba bahlamba inyawo xa babuya uthengisa bahlamba izandla benze zonke ezo zinto ezo kumthetho kaMoses. Kodwa wonke lo mthetho awenzi into kokuba babe bhetere kunabanye abantu. Xa siza ke kweli dini lingcwele singathanda into kokuba singathi hayi thina sizibethe esifubeni. Kabona befundisi xa bazibethe esifubeni uve phantsi komba Thixo iyazibethe. But do we know when we do that yokuba andifanelekile Nkosi?
andifanelekile Nkosi. Ingabe ithetha ntoni naloo nto kum? Ayithethi nje ungafaneleki, kodwa ithetha into yokokuba mandizazi mna before ndisondele kwisidlo senkosi into yokokuba ndiza kwindawo endingafanelekanga kuyo. Kodwa noxa ndingafanelekanga kuyo, inkosi inkulu ngobubele nenceba nemfesane ngoba yamkela abona bafana nami. Masondele ke kweli dini sisazi into yokokuba singaboni abaxolelwayo, but singoni ngethemba lokuba sawuxolelwa, ngoba uyawuthi sona ngenye imini kube kanti zivaliwe iingcango zoxolelwa, ngoba khonto ingasayiphelelwa lixesha layo. Lomntaqwavalwa wobayini na uThixo namhlanje makeke sizitshekishe ingaba ukholo lwethu lukangakanani na kuthi. Umntu nomntu uzawuma phambi koThixo wakhe kuba siyazazi indlela esizihambileyo, siyakwazi ukona kwethu, siyakwazi ukwenza kwethu, siyazazi ihambo zethu. Sizawuphakama uthi Thixo, bendivukile ekuseni ndathi ndibulele olu suku lutsha elokuba xa ndisiya kulaa nkonzo sekuthi into ezizawuthethwa, ilizwi elizawuthethwa kum lingene ngaphakathi entliziyweni yam. Kuba sitshilo ilizwi likaThixo uba yile ntliziyo le ingumkhohlisi. Sawuya kuThixo ukuthi Thixo khawukrazule le ntliziyo yam, undisuse kwesi simo ndikuso, undisuse ekungcikiveni, kuba siyancikivana emisebenzini, ezikolweni, ezinkonzweni, asihlalisananga kamandi. Ukholo lwethu ngaba lundawoni na? Ingaba uThixo lona simqhatha kangakanani na? Kuba sizawuthi siyakholwa, ingaba uyamazi nalo mntu ukholelwa kuye? Ungaba ulilo na elidini liphilileyo? Ingaba ndinguye nalo mntu ndithi ndiyazinikela kuwe ndibe lidini? Sawuphakama, sawuphakama sithandaze, sicela uThixo uba alungise inhliziyo yam, nditshintshe, ndiguquke kwisimo ebendikade ndisenza. Sithethe ezo zithathu izifundo zanamhlanje, athi umntu ke ngoku makeke ndizitshekishe. Ngamanye amaxesha into xa sithethe isifundo ucinga ijoku, ndizise kuwe. Masiphakameni ke siyeni kuThixo, usithi kuThixo ndiza kuwe Thixo, ndingulo mntana